AX100 modelo 2023, comprada en concesionario, totalmente original, nada de restauraciones por donde la vean, sonido original, para los amantes de los dos tiempos. Ahí les dejo este melaje para que se deleiten y se disfruten. En ese motor melito. Estamos en el país de Panamá, donde todavía se venden estas motos 0 kilómetros.